እዚህ በደንብ ሃይምሮ መሰረታዊ ሰውታ ማጥስ ይኛል Welcome to my channel. Yesterday we have seen how to find an area of right angle triangle, and today we will see how to get an area of isosceles triangle in equilateral triangle. Let's say this triangle is isosceles triangle. This isosceles triangle base 8 centimeter and two sides 5 centimeter and 5 centimeter. The isosceles triangle there base 8 centimeter alwa የተከለተ ሳይድ ካ 5 centimeter alwa ስለዚህ ስፍሓት ወይ ካ ኤሪያ ናይ isosceles triangle ከረከብካ area is equal to 1 over base times 80. ስለዚህ ኤሪያ ናይ ሓደ isosceles triangle ከረከብካ area is equal to 1 over base times 80. Let's base 8 centimeter فاهمنا له height አይተዋህበና إذا خلت side زي كم height كنوصله أين خلينا مخنياتو height must be always straight line. لذي height كل جزء straight line كونس لازلو we need to draw perpendicular lines. لذي height كركب we need to draw perpendicular line. Let's say this H. Barty perpendicular line مسحنزتنا base كابزنا بزي 8 centimeter زنبرة أبكلته معرين وحاصل المعلو زي 4 centimeter كوني زخا 4 centimeter كوني 4 centimeter كابزنا بزي 4 centimeter كابزنا بزها 4 centimeter 4 centimeter كوني ስለዚህ በአር ሄት ነህረከብ ናብነት እዚያ ህንወስዲና ኤግዛምፕል እዚያ ንህራው ሲድና ቤዝ 4 centimeter አለና 4 centimeter አለና እዚ ሃይፖቴነስ the long side 5 centimeter እዚ ሄት አይተዋህበና ስለዚህ ሄት ነህረከብ እንታይ ክንገብራለና خلتها سايد واهبنا سلازلو نتحدى سايد نحركب بايثاغورس theorem نتقل بايثاغورس theorem مها a square plus b square is equal to c square. ስለዚህ خلتها سايد واهبنا له تحدى سايد نحركب እዚ بايثاغورس theorem نتقل نابنت a 4 centimeter 4 centimeter square plus b height አይተዋህበናል square is equal to c hypotenuse 5 centimeter. Square. Barcus 4 centimeter square is equal to 16 centimeter square plus h square is equal to 25 centimeter square. ስለዚህ زي ተፈልጦ ቁጥር ቫሪያብል ስለሆነ ምንጽፍ እንደምሮ ስለዚህ ነخل ቁጥሬን ኣብ ቁጥሩ ሀነስ ጉራይና ማለት ነው። ስለዚህ h square is equal to 25 centimeter square ዝናብ ዝሰግር ከሎ ፖዚቲቭ ዝነበረ ኔጌቲቭ ሆን ማለት ነው minus 16 centimeter square. ስለዚህ h square is equal to 25 minus 16 9 centimeter square. بعد حجي نزا square نحن قالين تاهم قبرنا نخلتيو under radical كنوتوينا ماريتي همنا زي h square زخاء square root of 9 centimeter square. زمالت كا h times h is equal to square root of 3 centimeter times 3 centimeter. لازم بعرف كاب سكير روت كنوضح حاجة كاب زخلت حاجة هنوصيدنا كاب زخلت حاجة هنوصيدنا زي h كونين زخاء 3 centimeter يكون. لازم height 3 centimeter كوينو لالو مالتي. بعركس height كاب رقمنا base كاب توهبنا
حجي بقليلو سبحاتويكا area نايزا ايزو solid triangle كركبينا مالتي باركس area نايزا solid triangle area is equal to 1/2 base times height كابكونه area is equal to 1/2 base تو هيبنال 8 سنتيمتر 8 سنتيمتر times height 3 سنتيمتر 3 سنتيمتر لذي 8 سنتيمتر by 2 1 by 2 4 اتفقنا مالتي لذي 4 سنتيمتر times 3 سنتيمتر is equal to 12 سنتيمتر square لذي area is equal to 12 centimeter square 4 centimeter times 3 centimeter 12 centimeter square ስለዚህ ስፍሓትና ይዛ isosceles triangle እዚኣ 12 centimeter square ይኸውን ባርከስ መደብ ሓጋዝ ኮይኖም ዝትረኽቦ ንኻልኦት ንኽባፃሕ ላይክ ሼር ሰብስክራይብ ምግባር كمون هنازر إيتهمن ما أرمتهمن أي فلينا أبقى ذلك سنراحب بسلام يرحبنا